Melintang panjang cak alis Sinchan, sekali lewat mecak pempek kapal selam. Dak ngerti aku ngapo cak itu, apo memang zamannyo sudah berubah. Alis dilukis pake penggaris, singgonyo alis tebal mecak kue lapis. Alis tebal idungnyo pesek, rambut panjang rainyo lonjong. Bedak 3 senti cak dempul mobil tuo, ai cacam dek alangke ngeri aku. Asik. Are you ready? Asik. Break it, break it. Break it, break it. Udah ini Pak Yusuf. Udah. Udah Pak Yusuf ada lah. Berias ngedek sewajarnyo bae lah. Kalau nak pergi kondangan dak usah. Bae lah, udah mulai lah. Nyampak laju masuk kuat pindah. Payo bebenar bae, payo bebenar bae. Berias ngedek sewajarnyo bae lah. Kalau nak pergi bejalan dak usah nak tebal nian. Agar nyampak laju masuk kuat tempoyak. Hajar Arsa. Lanjut. Energi, wow, rame kan? Kemudian, Bang. Kami bayar 600, nyawer video ni. Berkelana deh, eh. Asik. Wow. Uripan bergoyang masih bersama Arsa. Yang jauh mendekat, yang dekat merapat. Asik. Hey. Lanjut. Kecil urusan ini, tolong. Dilanjut, lanjut, weh. Lanjut, lanjut, lanjut. Asik. Angkat lagi, J. Surya. Royal Studio. DJ Tolet. DJ Tolet. Oh. Everybody fucking jump. Kuripan bergoyang. Masih bersama Arsa is the best. Wow. DJ Arsa. Masuk DJ, DJ masuk. Cinta yang tersakiti DJ. Kuripan memang oke. Cinta yang tersakiti. Goyang suges. Tutup, Dek. Kite dah baca. Itu pengantin laki-laki ni. Au. Cuba luangi dulu. Ya, Tuhut. Luangi. Tutup. Luangi dulu, Tuhut. Usah diluang-luangi, tutup. Tuhut dulu, luangi dulu. Lah. Diluangi dulu di atas panggung ini dulu. Dia kate luang-luang, tutup. Tuh, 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 tuh. Tutup. Yang hobi joget bukan kami melarang, tapi joget di bawah. Kalau di pucuk, pol. Tutup. Turun dulu. Tutup. Laju lanjut. Lanjut, pujaan hati. Ih, balen awal. Lanjut. Ih. Dilanjut. Apabila ada apa-apa, aku ada SKT 3. Jadi oke, tidak berhenti organ ini. Yang penting aman, eh. Ya, siap. Lanjut, lanjut, lanjut. Goyang terus. Goyang. Lanjut. Tambah baru band, DJ. Halo. Ya, pujaan hati, ya. Halo, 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 halo. Halo, halo, halo. Halo, halo, halo. Kamu tu Pak Man. Lanjut. Asik, lanjut. Hei, hei. Coba, pengumum, eh. Kite ni waktu dikit, eh. Jangan waktu dikit kite jadi masalah, eh. Tapi aku minta izin dari tuan rumah. Kalu ji tuan rumah tutup, itu organ kite tutup, eh. Nah, aku minta izin tuan rumah. Kalu kite ni ngatek masalah. Ada masalah tuan rumah. Coba Pak Ema, mak mano? Paling 2 sejam waktu ni. Kalu ditutup, ku tutup. Eh? Kalu ji kamu lanjut, masa? Lanjut, lanjut, lanjut. DJ, lanjut, lanjut. Lanjut. Hei. Hei, hei, hei. Goyang salukan, goyang salukan. Aman, aman, aman. Wow, Kuripan bergoyang masih bersama Arsa. Angkat DJ. Wow. Hey. Tell me where the freaks at. Asik, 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 asik. Hey, hey, hey. Asik, asik, asik. Asik, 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 asik. Cinta yang tersakiti, DJ. Tutup, tutup. Dek nambah. Lagi.